Gott kvöld og velkomin til okkar. Söngvar svífandi fugla eru söngvar kærleikan. Söngvar sátt og söngvar það hvernig við berum virðingu fyrir veröldinni eins og hún nákvæmlega núna. Kærleikurinn það afl sem tengir okkur við heiminn. Sá kraftur sem heldur utan allt sem Og í þeirri snertingu við augnabliki sem við upplifum akkurat núna munu svífandi fuglar og yndislegar hugmyndir fara heiminn á vængjum söngsins. Í fyrsta ljóði sem heitir Í köldu myrkri gefum við grunntónina því sem koma skal. Sorgin og óttin læðast í myrkrinu en ljóðmælandinn á þá ósk heitasta að eiga eitt augnablik með ástinni. Ástin leynist í hinu kaldasta myrkri, í ótta og gremju, í sorg og sársauka og það í okkar verkahring að skynja þá fegurð sem kærleikurinn hefur að geyma. Sváfu sól og tindar, þú sorg og ótta hvíslaðir að mér. Þú þoldir heimter blésu bráðir vindar og baðst mig að vera kyrr hjá þér. Sólin síðan birtist og söngur fugla eyddi þinni neyð og björt og fögur okkar veröld virtist. Þú vildir að ég færi tímans þunga rygg. Ég óska þess í köldu myrkri mínu að mega faðma þig. Unaðsreiturinn í fjörunni þar sem fuglarnir ráða ríkjum, þar lifir minningin. Jafnvel þótt ástvinir hverfi af sjónarsviðinu og ég hef lært það á langri ævi að ef maður sleppir takinu á því sem var, þá situr kærleikurinn eftir og þá kemur minningin sjálfviljug án allrar áreynslu og hún sýnir þá fegurðina í sínu réttasta ljósi. Nákvæmlega eins og sól sem rís að morgni dags. Í fjöru mínar minningar fá bátt sem traustur ég skynja allt sem áður var, þá ást sem fæddist hér, þá unað stund sem ávöxt var, einn ég gekk með þér. Hér
svífur þú hugans heim, hjartans takt ég finn, og til þín fer mín sál á sveim, sólin vermir kinn. Svo flýg ég upp með fuglum þeim sem fegra himininn. Í öldum sé ég engil þinn, andar hafið blátt. Hér bjarta sól og bros ég finn í blíðri sunnanátt. Þín hlýja seiðir huga minn, og hjartað mitt sátt. Vorið brosir ljóð sem ég tengi minningu grásleppukarl sem ég kynntist þegar ég var hnokki. Og hann sagði mér einhverju sinni að einungis væri til gott veður. Hann sagði reyndar, rigningin hlífir þeim sem klæða sig vel, og rokið verndar þá sem leita skjóls. Með framansagt í huga leyfði ég huga mínum einn góðan veðurdag að hlusta á fuglana sem komu með vorið yfir sæinn. Og ég leyfði mér að skynja þann boðskap sem ég held að fuglarnir vilji færa hjarta mínu. Þeir segja mér þann fuglarnir sem koma hingað heim, að hamingjunnar leit sé þeirra allra mesta yndi, og fullir það svo auðvitað að sælan sé hjá þeim, svífa þeir himinn bláman undan ljúfum vindi. Þeir segja mér að lífsins flug sé indælt ævintýr, sá ánægjunnar ljósadans sem flestir ná að læra. Þeir tala þann kærleika sem innst í okkur býr, og ástina sem lífsins von börnum sínum færa. Og ég barn í vorsins blæ, opnast undralönd, og út úr skugga vetrarinn sig teygja lyng og mosi. Þeir segja mér það fuglarnir sem stefna hratt að strönd, að stórum heimi verði breytt með einu litlu brosi. Erlan, eða Maríuerlan, fugl sem ég hef alltaf séð fyrir mér sem einn af fuglum ástarinnar. Hún hoppar í loftinu svo glaðleg og eins og hún sé að fagna augnablikinu, og þessu augnabliki sem óhjákvæmilega líður hjá. Ég yrki augnablikið og rita ljóð mitt í fjörusandinn, og viss að Erlan muni syngja öll mín ljóð. Ég yrki ljóð í svartan sand, syngur Erlan blíða, og friðsæl fagurt land, hún flýgur
Vegur þagnar ljóð sem ég orti í minningu Gunnar Dal, skáld og heimspeking, sem var mikill vinur minn og lærifaðir á mörgum sviðum. Gunnar var stórkostlegt skáld og þótt hann hafi ekki lokið skólagöngu sem heimspekingur, þá eru rit hans heimspeki ómissandi, allavega fyrir mig. Gunnar lifir í þessum kærleiksríku orðum sem hann setti á blað. Hann situr hjá glugganum gamall og lúinn, gráhærður snillingur, hokinn af speki. Einlægur fagnar hann þverrandi þreki, með þrautirnar falgar í stofnuðu bleki. Í tengslum við margháttuð minningabrot hans máttugri andi til ferðar búinn, og bráðlega ýtir hann bátnum á flot. Með viskuna geymda á kulnuðum blöðum og glóandi minnir frá fengsælu lífi, það eins og glaðlegir söngfuglar svífi, sálin hans losnar frá örðir og kýfi, með allar þær vonir sem veröldin gaf, frá vinum sem verja á ólíkum stöðum, hans handinum sigla eilífðar haf. Nú leggst yfir róðuna saltið frá sjónum, en sálin hún flögrar frá himnesku djúpi, þá finnst honum eins og úr augunum drjúpi, sem alsæll hjá fjörunnar grjóti hann grjúpi, og burtu frá þrautunum þráir hann far, að þögn sem umvafin huglægum tónum, sem tilheyra draumi veröld sem var. Frá glugganum vitundar vegurinn liggur, mót vængjaðri þögn bak við hafdjúpsins röggu, fellur á lífslaug og minningar möggur, svo máttugur ögrandi, þykkur og dökkur, í huganum bátur
Næsta ljóð í faðmi fugla fjallar þá ást sem aldrei deyr. Ljóðmælandinn sér heiminn upp í gegnum moldina og hann sér heiminn einnig sem það sem úr moldinni vex. Þar sem þú sefur, þar sofa fuglarnir, þar sem þú vakir, þar vaka fuglarnir. Jafnvel ískalt myrkur nær ekki að deyfa ástina. Grátur jarðar nefnist næsta ljóð. Í mínum huga eru fuglarnir eins og augnablik og augnablikin eins og fuglar. Einn fugl fer og annar kemur og tístið og smellirnir eins og hljómfagrir kossar. Vængjaslátturinn lýsir augnablikinu sem kemur og fer. Jafnvel það fólk sem nær að einangra vitund sína bindur hana óhjákvæmilega við augnablikið. Ljóðið mitt Grátur jarðar segir okkur þannig að gráta einungis það sem þess virði að það sé grátið. Lætur hljóma gleði
finnur styrk ef lund létt og hress og lætur hljóma gleði hinnar strengi því fegurð heimsins býr í brosi þess sem búinn að gráta nógu lengi. Fuglshjartað nefnist næsta ljóð. Að tala fuglshjarta oftar en ekki þrungið þeirri merkingu að ekki sé beint hetju að ræða. En í ástum þarf enginn að leika hetju. Hinn mesti væskill rís upp og baðar sig í ljósi kærleikans, hvar sem því verður við komið. Það hið innra sem kemur á yfirborðið og sýnir þannig hina sönnu mynd. Í friði má fuglshjartað titra og fegurð þín guðdómleg ef mætast hið innra og ytra í eldi sem magnast í þér. Skelfur af ótta við skuggan ef skínandi birta þín veit að náttmyrkrið guðar á gluggan þótt glóandi sál þín sé heit. Jafnvel þótt fuglshjartað fái að fela þann mátt sem hlýr, þá viltu að veröldin sjái þá von sem í ljósinu býr. Ljóðið mitt dúfuna samið sem minningargrein hund. Ég sá það sem sagt fyrir mér þegar hann Gutti minn yfirgaf þennan heim að hann myndi verða að dúfu. Og þessi hugsun læðist að mér þegar að yfirleitt fólk yfirgefur þennan heim að það verði að dúfum og við veist þetta falleg og yndisleg sýn. En það sem sagt mynd af fallegri dúfu sem lætur okkur skynja fegurð heimsins. Mín fagra dúfa láttu vængi létta, nú lyfta þér í bjartan heiminn geim, þitt hinsta skjól þú átt hjá öllum þeim sem eftir lífsins vegi hérna gengu. Þeir sáu að þú
söngva sungið. Þitt sanna eðli var þeim ljóma þrungið. Að flytja boð frá æðsta undramætti. Og þögn fær engla söngur senn að rjúfa. Sem sorgum eyðir bætir neyð og tjón. Við greinum loksins heimsins tæra tón, sem straustan streng á milli okkar bindur. Nú svífur þú loft sem ljúfur vindur. Í ljósi birtist draumsins æðsti tindur. Því núna ertu frjáls og falleg dúfa. Vals er ljóð sem ég orti þegar ég minntist þess að hafa hort á gömul hjón dansa vals við dragspilstóna á túni einu forðum daga. Og þegar konan lést þá sá ég ekkilinn fyrir mér þar sem hann lét ástina lifa sem ljós í myrkri, umvafin yndislegum minningum. Við myndina þína ég kveiki á kerti og kalla á faðminn sem hjarta mitt snerti, þótt stundirnar flögri í fortíðar mekki, þá fara þær burtu en hverfa þó ekki. Ég hugsa þúfur sem dönsuðu forðum og draumfögrum valsi ég lýsi með orðum. Ég man að við svifum hjá sóleyjakransi og söngfuglar stýrðu þeim ástríka dansi. Inni var vakið því fífill og fjóla fundu sér skjól bak við hæðir og óla og snertu þann unað sem ástina vakti, eitt augnablik lífsins í þrískiptum takti. Spegill fuglanna. Á meðan við svífum í núinu erum við föst í augnabliki og þá leitar hugurinn fram og aftur. Við erum á milli himins og hafs. Við erum myndir á haffleti leið og við svífum í bláma eða öðrum bakgrunni, stjörnubjörtum þess vegna.
ljósið og skuggarnir tilheyra okkur og við tilheyrum því sem við upplifum. Í spegilmynd hafa spurningar mátt, þótt sprungur í glerinu ferðinni ráði, og sýni að aflið sem söguna skráði, þær sameinað hugmyndir tíma og ljós. En fuglarnir lofa hið himneska hrós, sem hlýtur sinn tilgang andlitin mætast, þau augu sem fljóta framtíðarós, og fortíðar myndin sem þráir að kætast, en burðast með óskir sannleik og sátt, í sandi á strönd þar sem draumarnir rætast. Hér baðstu mig að bíða þess dags, birtist þú aftur í speglinum mínum, og sál mín fann óminn af orðunum þínum, augnanna þinna ég saknaði mest. Þá fékk ég að eltast við eilífan frest, óttinn í hjartanu titraði glöppur, því holdið veikt eins og hrafninn sem sest á haf, þar sem dýpið svart eins og mökkur, þótt spegilsins andlit sé ávallt til taks, þá erfiðar mynd þess í glímu við rökkur. Og ennþá ég bíð í fjarska og fyrð, og flöktandi augu mín ráfa húmið, sem trúi ég hvorki á tímann ég rúmið, en teymi minn huga mót ljósi sem fór nótt. Þegar flæddi hinn freyðandi sjór, nú finn ég að hjarta mitt kemur að landi, og hugur minn verður svo ferskur og frjór, flýgur loftið hinn himneski andi, svo dansa fjöruna fegurð og kyrrð, fjaðrirnar þorna í glitrandi sandi. Fuglar minninga. Þegar sumri hallar í lífi manns og haustið tekur við, þá eins og okkur þykir eðlilegt að uppgjöf sé á næsta leiti. En þá verðum við að muna að við erum og verðum alltaf stödd í iðu kærleikans, þar sem við upplifum augnablikið, og það að upplifa augnablikið algjörlega nauðsynlegt og nauðsynleg afleiðing lífs og dauða. Aftur því hvíslað að okkur að annað augnablik taki við að því sem núna að líða. Sólin sest og sælubros af heitum vörum skín. Hér sit ég einn að hausti og finn að birtan best, blíðlega
flýf ég út á hafið með dýrðum drauma heim og dásemd lífsins vakir yfir mér. Ég syng fyrir þig er ljóð sem segir okkur að í raun og veru sé eðlilegt fyrir okkur að trúa á kærleikan, að trúa á eitthvað okkur æðra og meira. Lífið er þannig eins og kærleiksríkur söngur sem við syngjum hvert fyrir annað, söngur sem er sunginn fyrir þá sem vilja hlusta. Sem söngelskur spörfugl hér viðra ég vængi og snél. Ég vil fá að svífa mót skýjanna dúnmjúka feldi og söngvarnir mínir í heiðríkju hljóma svo vel. Í björtum þeim sameinast kærleikans draumkennda eldi og tónarnir mínir þeir breytast í vinsemd og værð og verða að dásemd sem birtist í himneskum orðum. Í litadýrð garðsins þeim ódauðleg fegurð er færð, fá þeir með ilsýnum heiminum haldið í skorðum. Ég nýt þess í myrkri að syngja leiftrandi líf og ljósið að gefur mér tónaflóð dýpra og meira. Á ástríkum vængjum í frelsi og sælu ég svíf og syng fyrir veröld sem þráir minn boðskap að heyra. Síðasta ljóðið í þessum flokki heitir Einn kafli. Þetta er ljóð sem ég orti þegar móðir vinkonu minnar kvaddi þennan heim og þegar einhver fellur frá þá sé ég fyrir mér lífslaupið. Hvernig við komum í heiminn eins og litlir fuglar, við bara sitjum í hreiðrinu með fangið fullt af engu. Svo gerist það að þeir sem faðma okkur að sér sýna okkur kærleika. Þeir gera það að verkum að við getum sofnað sátt og þeir eru eftir sáttir með fangið fullt af gleði. Til þín með fangið fullt af engu og fór með þér okkar draumaborg að vori þegar fuglar heimsins fengu að fljúga hjá með ást og blíða þér dásamlega daga
sem ég alvarlega tók, en nú okkar fortíð fögur saga, sem finna má í lífsins góðu bók. Og hjartans taktur reyndar öllur réði, sem